d'Emmy vun de Virwëllshuten an haut entdecke mer de Beruff Buschauffer. Kommt mat! Moien, ech sinn d'Emmy vun de Virwëllzuten a wie sidd Dir? Ech sinn de Mike, ech sinn Buschauffer beim Emile Weber. Moie Mike, ech wëll Iech haut puer Froe stellen. Déi éischt Fro ass, Wat sinn iwwerhaapt d'Aufgabe vun engem Buschauffer? Als Buschauffer muss ee jo, wéi ech ka mer virstellen, muss een de Bus fueren an dann huet een nach aner Aufgaben, wéi sech ëm d'Leit ze këmmeren, ëm d'Sécherheet, ëm d'Pünktlechkeet an jo, do si e puer Saachen derbäi. Sëtz dech Emma, mir man nach en Tour. Ok, cool. Ech gesinn hei ganz vill Knäppecher an ënner anerem och eng Tablett. Wisou ass déi gutt? Also Knäppcher fannt der ganz vill am Bus. Dat geet vun den Dieren, d'Heizung, den Tachygraph, d'Luuten, den Niveau vum Bus. Dann hunn ech eng ganz wichteg Tablett hei, wou ech mech muss moies wann ech op d'Aarbecht kommen, muss ech mech aloggen, mech och pointéieren fir dass ech do sinn an da gesinn ech och do mäi Plang vum Dag, wat fir eng Linn ech muss fueren, meng Auerzäiten an esou weider. An dann hunn ech nach e ganz wichtege Programm, ass den Roadbook. Do fannen ech och all Informatioun zu menge Linnen. Wéi Deviatiounen, Ëmleitungen, also Baustellen, also all Informatioun déi ech als Buschauffer brauch, déi fannen ech do. Zum Beispill hei hunn ech hei en Avis, dat seet mir dann, zu Konstum, Kautenbach ass gespaart vum 19 August bis den 30 August inklusiv. Dat heescht, do muss ech dann do drop drécken an da gesinn ech do héchstwahrscheinlech ass dann eng Ëmleitung do, da muss ech en anerer Wee fueren. Ok, interessant. A ginn et och Schwieregkeete wann ee Buschauffer ass? Jo, Schwieregkeete bei engem Buschauffer sinn meeschtens Schichte schaffen. Do schafft een, muss een oft mat der Middegkeet schaffen, mee wann ee sech gutt uleet, da kritt een dat hin. Da ginn och nach Schwieregkeete op der Strooss, wéi Trafic, et kann och mol, dass en Accident war, dass een dann eemol halt méi laang am Stau ass, da muss een säi, kann säi Plang net richteg anhalen. Dat sinn dann esou Schwieregkeeten, déi e Buschauffer ka geschéien. Ok, merci. Ech hunn nach eng Fro. Mike, wisou wollts iwwert Buschauffer ginn? Als Kand sinn ech oft gefrot ginn, Wat wëlls de da gär ginn, wann s de grouss bass? An ech war ëmmer begeescht vu Busser. Jo, elo sinn ech Buschauffer ginn. An wat kéints de engem soen, deen och Buschauffer wëll gi wéi s du? Also wann een gären um Wee, um Tour ass, dann ass dat hei wierklech e schéine Beruff. Du gesäis vill, du léiers vill nei Leit kennen. Also et mécht einfach Spaass als Buschauffer. Ok, merci. Mike, ech soen dir lo mol villmools Merci fir dësen Interview. Ech hu ganz vill iwwert de Beruff Buschauffer geléiert. Ass gär geschitt Emma, dir sidd ëmmer wëllkommen hei. Dat war et scho mat der Episod hei vun de Virwëllstuten. Bis eng aner Kéier, ech gi lo an d'Vakanz. Äddi! Äddi!